Gelinlik kızın ölümü. Sala verilirken kalktık kahveden. Cumaydı. Yılın en beklemiş günü. Yemeni gibi üstünde tabutun. Gölge veren ağaçsız bir gökyüzü. Kızın babası yanımızda, boyu uzun, zayıf, ağzında mırıltılar. 10 köylü, 2 subay, bir tezkereci er. Sıralandık ahşap mescidin avlusunda. Namaz kılmadı adam. Ağlamıyordu da. Alnı bir uzun sabrın kabaran gelgiti. Sürgün duvarı bekleyişin. Dünyaya çok yakın bir gece gibi. Aldık cenazeyi sarsmadan, iğreti ve hafif, gözlerimiz yerde, kayıp bir tayın izini süreriz sanki. Kapılarda başları çatkılı kadınlar sallanıyorlardı sisli giysilerinde. Yüklüye saklanmış çevreler gibi soluk. Bölünmüş gibi yılın en katı ekmeği imece sofrasında hıçkırığın. Kim bilir kaç ölümden kalma saçı gibi. Susmuştu çekirgelerin kabuğu, toprak kumruları güneşin ve köpeklerin yediği kemiksiz sabah susmuştu göğün sarnıcı, boş. Cemaat yürüyordu kaplumbağa gibi, mezarlığa doğru yüzyıldan, sarı sabırların yanından acelesiz. Ayrık otu yolmaya gidiyor sanırsın, davul vurmaya ay tutulmuş. Tarladaki yarılmış toprağı görmeye, susuzluğun kirli rengini, ayıbını daha taşa vurmuş arşılığı. Dayanan dayanır, yağsız bulgur ve ahlat. Gençleri alır ölüm ilk ağızda, sabah yıldızının uğrağı. Böğürtlensiz mezarlığa vardığımızda bir melek lale sümbül dikiyordu. Lalelerden birini aldı adam, girdi kızının mezarına, sarıldı, öptü, bıraktı laleyi sonra kefenin üstüne, uykusuz. 7 çocuğu gömülüymüş söylediler. Bizi aç bırakan bu toprak açlıktan ölenlerle beslenir dediler. Dönüşün bir kişi omuzladı tabutu. Toz toprak içinde vardık kahveye. Yaşlı adam doğru çeşmeye gitti. Elini yüzünü yıkadı konuşarak. Kendi kendine duasız bir tanrı gibi.